Can I tell you something? Will you be the one to listen? Would you be the one to listen? I gotta clear my mind, even if it's just this time. Would you listen? Would you listen? Truthful lies, truthful lies. I thought you were my friend, yeah. Listen, would you listen? Listen. Truthful lies, truthful lies. What I gotta say is just to clear my mind. Would it be okay if I take my time? Truthful lies, truthful lies, truthful lies. Yeah, Paradise Nation, Richard Dolphins, public report official. Candy Empress. Candy Yo, G-Man, why yuh free? Yuh know seh mi deh yah. Nothing nuh gwaan pon di road for a week, yuh know, mi G. Jah Jah. Mi wonder, a man seh him want a cash, yuh know. Yo, yuh know wah? Mi haffi go try something different, yuh see it? Like some chef work or, yuh done know di ting set already, yuh know, bro. Anyway fi get him money, yuh know, we just go fi it, yuh know. Every dollar count, though. Yeah, man. So di ting set. Yeah, man. Just do it right, yuh see. I done know di ting, haffi grind every day, though. Mi give yuh a call back, yuh see. Hey, Browning, can get a time or a minute? Browning? Hey, nuh worry bout dat, man. A yuh mi a talk to. Yeah, just give mi a second of yuh time now. Alright, a second. So why yuh face look so serious? Can I get yuh number? Why? Yo, a mi own everything inna di community, yuh know. Yuh nuh see what kinda phone mi have? Huh? So? And what kinda man, mama, yuh nuh haffi worry bout nothing, yuh know. Yuh nuh haffi worry bout nothing. Yuh see seh yuh a walk right now. Mi can mek man come pick yuh up and just drop yuh a mi foot. A wah mi seh? Okay, yuh want my number? No, sir, mi nuh want yuh number. Mi a give yuh my number and yuh link mi if yuh need mi. I'm the sugar baby in your life. Aww. So what's your name, sweetie? I'm Samantha, and you are? Money. I got Samantha. Can I have your phone? Sure. Okay, sweetheart. Give me a call when you need me. No problem. That is it. Hey, Samantha, look how yuh look so nice. Yuh mek mi waan play in yuh life like guitar, girl. Right now, true mi have some tight. When mi waan drop inna church, mek yuh feel too nice, girl. Right now, man, step inna yuh life, girl. Hello? Jada? Guess what? Mi seh, girl, mix up, story time. Today's my day, my lucky day indeed. Why mi so happy? Mi find man. One short, thick man. Money man. Yeah, man. Yuh know mi like dem rich already. And guess what him name too? Money Idol. Hey! Him drive car, him have things. Massa. Yeah, man. Be careful. Nuh worry bout dat. A my time fi shine and a my time fi rise. Him a even di don boy yah. All di way a west. Right deh so. Yeah, girl. Anyways, later. A my time now. Champagne time. Later mi talk to yuh, alright? Cool. Skinny. Bombard, bredda. How yuh eat so fast, man? Yuh just call mi bredda. I tell yuh. Jah Jah. Mi road stay already. Sometimes traffic. Yuh know seh mi waan oil up da lock yah car. Oh, yeah. Grease, mi waan grease da lock yah, yuh know, from when and problem fi throw throw, yuh know. So yuh go, man. Jah Jah. Come on, man. Alright, course clear, man. Course clear. So wah gwaan, mi general? Bombard. Fi throw throw, man. For real, man. Real talk. Fi throw good in morning. Bredda, mi a tell yuh seh, a information a mi haffi tell yuh, yuh know. Based on di fact seh, a long time mi a think bout it, mi a plan. Mi a go lef offa di place, mi a lef out. Yeah, man, mi a lef out. Yeah, weh yuh a go, foreign? No, man, mi nah go foreign, mi nah no visa. Yuh know what I mean? Dem nuh gi mi no visa. Yuh frighten mi. Yuh as a criminal. Yuh, mi nuh know if yuh a get no time, no time now fi get no visa, so fi true. Yeah. For real, man. Yeah. So, mi just, yo, I try start a different life. 'Cause mi a go a West and now seh mi can pack up and, yuh know, sort out certain life differently. Woman yuh find down deh? No, man, mi nuh find her yet, yuh know what I mean? But it's based on di fact seh, it's like mi want a different life, a different type. Yuh know what I mean? Mi waan work it in a way where mi try something different. Mi a criminal, yuh know, and mi understand dat, and a something weh mi cyaan tek back. But at di end of di day, inna dis area, mi cyaan convince somebody seh mi change. Yuh understand mi a seh? So mi haffi go venture out and just spread down a West. West mi a go. But it better yuh stick to di evil weh yuh know. Public. Who yuh fi go way down deh so and nobody nuh know yuh? Nuh dat, man. It come like yuh waan mek Popeye news or Sir P news. Nah, man. When yuh mek a chat bout yuh, mi know seh if yuh go down Westmoreland hot, yuh cyaan just go down deh like dat. It's a facts ting mi a tell yuh bout so fi true. A nuh normal place, yuh know. Yuh never hear weh Kartel seh, "Mi a drive in from Grange Hill wid a..." Spooky. Di feds dem a move spooky. A weh yuh think him a talk bout? Westmoreland. It's down yah hot. Yeah, yuh cyaan just a run off a go down deh, but yuh a yuh own man still, yuh know. Any decision yuh waan mek a yuh problem dat. But mi wouldn't waan fi know seh yuh down deh so anything happen. No, man, hear wah a gwaan. See, it's a vision mi get from di Most High, and mi feel like seh it's di right move fi mek. See? And mi know seh at di end of di day, anything weh gwaan, and mi haffi go bear di consequences. Yuh know what I mean? But at di end of di day, bredda, down yah so, body, dem see mi as liar and, yuh know what I mean, and as a criminal. So mi waan try one different life down a West and see how it work out. Bredda, mi a friend fi life, yuh know, nothing nuh change, yuh know. Well, but mi just a venture out fi see wah. Yo, mi a keep yuh posted. Yo, who feels it knows it. Who don'ts it, don'ts it. See, see. Cyaan tell yuh wah fi do, mi faada. So fi true. But hear wah a gwaan. Mi can gi yuh spinners. No. Yuh can eat any bwoy dinners. No. Fi true, true. No, no, no. Bredda, mi a tell yuh seh, listen wah mi a seh, man. Different life, different life mi deh pon. Mi waan have a family. See, mi waan have a woman which mi can get married and all these things and settle down wid her. True, true. Yuh know what I mean? A deh so mi deh, no more gun, no more badness. So mi a seh, mi a nuh go stop wear black. Yuh know what I mean? All dem things deh, bredda. But mi just a forward fi mek yuh know wah a gwaan, because mi a bredrin and a far weh a come from. Yuh know what I mean? Cheese still. And mi know seh any decision yuh mek, 'cause yuh been a killer fi long time. And yuh being a killer and still survive. Look pon all a di real killer dem. Dem dead and gone, but man like a mi, yuh still survive. So mi know seh any decision yuh mek is right. 'Cause yuh been a survive inna di Gideon. So fi true. True, true. Bredda, respect, man. Yeah, man. Bless up. Just a come show di vibe. Yes, sir. Bless up yourself. Yo, Public. Yeah. Memba good, yuh know. Yeah. If a bwoy diss yuh, mi waan yuh gi mi one phone call, quick and fast, mi flip him bat. Alright, bredda. Dat 'Cause yuh know we have di spinners fi eat any dinners. Yeah. Everything, everything good, man. Good mi a go with positive energy. Yeah, man. Yes, sir. Bless up yourself. Yes, sir. Alright. Yeah, man. Memba, yuh know, spinners fi eat dem dinners. Nah, man, a positive, positive. Alright. Nuh bodda go baptize now, yuh know. Yeah, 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 my G. Nah tek dem road deh still, yuh know. Mi nah lef mi spinners. Nah lef mi spinners. Yuh mad? Fi who? Fi wah? When? Where? How? Never. So fi true, true, true. Jada, how far yuh at? Alright, mi deh round a shop round here, so come. Yeah, man, di Cash Pot shop. Alright. Wah gwaan? Mi deh yah. Why yuh tek so long fi come? Mi deh call yuh back. A wash mi deh a wash, yuh know. Tired. Mi a wash so from morning. Clothes, mi tired. So, from morning yuh a wash clothes till now? Yuh know seh mi get up early dis morning and do some cleaning, den mi start wash. So wah gwaan? Yuh know seh mi just deh home boring and mi a seh, yuh know, mi link yuh up because mi tired a di broke man dem. A bare broke man a look mi, yuh know, every God Almighty day a bare broke man a look mi pon road. Dem look every, di rich one dem look everybody else except mi. So mi a go want yuh help mi wid dat dating site, cause something must wrong wid mi. Mi nuh know wah a gwaan yah, man. Mi tell yuh long time, mi tell yuh long time fi go pon it. Yuh nuh see weh mi get my rich man dem from? Eh? Eh? So Jada, yuh couldn't look one rich man fi mi? Yuh know how long mi a look one likkle rich good man, one good money man? Mi have one friend deh. She call mi since evening. She a come tell mi bout she find a rich man. Rich man wah? A good even one scammer, one broke scammer deh now. Mi just laugh when she call and tell mi. Yuh know, mi feel seh yuh wi do mi so too. Mind yuh do mi so, yuh know. Mi nuh want yuh fi do mi so. But anyways, mi thirsty and mi depressed from morning, so mi a go come go hold a drink. Yuh a come wid mi? No, mi cyaan come. Yuh nuh want come down wid mi yet. Anyway, mi a come go down a Marsha Bar or so. Alright, walk good. Mi frustrated. Mi desperate. Hey! I got it, man. I got it for you. Thank you. So, oh, you were trying to buy it? Yeah, but But what's the problem? I don't have much cash on me. No, man. I'll buy it for you. Sure? Yeah, man, no problem. You sure it won't be a problem? It won't be a problem. Trust me. And by the way, my name is Public. What's your name? My name's Brittany. Brittany. Nice to meet you. You live up in this area? Yeah. Well, I'm pretty much new in the area, you know, and I don't know about the place and all of that, you know what I mean? Because I'm from Kingston. Oh, okay. So I don't know if it's okay for me to even, you know, I'm not gonna say just give me a number like that, like typical people, you know what I mean? But I would love to see you again. I don't really like giving up my contact just because you're buying me something. No, but you see, that was kind of the problem. That's why I didn't really want to say give me a number, because I don't want it to be because I'm sure, you know what I mean? I'm asking for a number and all these things, but I would like to see you again, because normally this connection doesn't really happen regularly. You understand? And I'm connected for some reason, so I would love to see you again. You know what I mean? Well, I could give you my number because you're a good Samaritan. You know, it's always good to have good friends out there. I promise I won't stop. You can give me your phone now. So, Brittany, I'm gonna pay for it for you. And then, Thank you. As I said, I'm not gonna stalk you, so we'll take it in stages. All right. All right? So, thank you. Yes, ma'am. Truthful lies, truthful lies. I thought you were my friend, yeah. Listen, would you listen? Listen. Truthful lies, truthful lies. What I gotta say is just to clear my mind. Would it be okay if I take my time? Truthful lies, truthful lies. Yo, mama, why prei? Yuh know seh mi deh yah, see mi a go and chill. Remember yesterday we chat bout things. Yeah, man. Give thanks fi yuh call, yuh see mi? 'Cause mi deh out yah a cool out right now inna di pool. Yuh see mi? Hot. Hot and everything. Right now, true yuh did call just before mi turn on di music, yuh understand? So, wah gwaan? Yeah, yuh can come check when yuh feel like, yuh know. Alright, when yuh feel, yuh see it. Yuh done know di ting dem up, yuh know. Understand? Yeah, man. Squeeze up yuh breast more, fi squeeze it. Yuh done know, yuh know more. A so yuh gwaan, man. Yes, a laugh like yuh think it funny. Right now, mi a drink some Henny. Yuh see mi? A pop champagne and dash up on di table. Understand? Yeah, man. Gi mi mi phone. Money Idol, get up. Look pon mi good. A nuh so mi grow yuh. Weh yuh round yah a try fi tricky people dem gyal pickney fah? Eh? God, him know who yuh deh try fi trick deh now, but my mind tell mi seh is a woman yuh deh try fi trick, yuh know. Mommy. 'Cause yuh could never sit down and a tell a man dat. Mommy. Weh yuh a turn di people dem gyal pickney inna idiot fah? Mommy. Eh? Mommy. Yuh have money? Mommy. Yuh have money? Mommy. Mommy. Now yesterday yuh tell mi seh yuh want 100,000. Mi nuh want no money from yuh. Mommy, yuh nuh know seh mi haffi tell dem seh yuh need a new heart fi get some 100,000, yuh see it? A nuh no scamming ting, yuh know. A nuh no scamming. Di woman, if mi tell dem seh, yo, mi live wid mi mother, dem nah go believe mi. When mi tell dem seh yuh need a new heart, dem know seh a serious ting, so dem a send in di money quicker. Yuh understand? Di devil is a liar from di pit a hell. Yuh! Yuh! From mi, yuh know seh from mi bring yuh pon dis earth, mi know seh yuh is di devil from hell. Eh? God forgive mi, but all pickney like unu, man. A not even a go bother seh weh mi did want fi seh. But weh yuh deh walk and a tell people gyal pickney bout yuh mother want a new brand heart? Eh? A sickness yuh deh call down pon mi, bwoy? Back to di sender in di name a Jesus. Yuh bright, eh? Back to di sender. And weh deh talk bout back to sender, back to sender? If yuh don't know what word mean, do not call it. Why yuh a scam mi people dem pickney? Mi sick wid mi heart? It will never happen. It will never happen in di name a Jesus. Don't call down no sickness pon yuh mother. A so unu do. Walk and beg people money, mek phone call and tell lie pon unu family and friend dem seh something wrong wid dem. It is wrong. It wrong in di name a Jesus. And anything weh yuh deh call down pon mi, it might reach yuh. Mommy, now yuh di last person mi tell. Oi, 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 oi. Hello, when mi deh talk, shut up. Yuh is a child. Yuh act like yuh a big man. And mi a feed yuh. Yuh a walk and tell people. Yuh know seh if yuh turn round wid mi, my ears bigger than yuh. Oi, oi, Tapina is have manners. Yuh can't talk to yuh mother so, mi slap yuh inna yuh mouth, bwoy. It look like yuh nuh memba who yuh a talk to. Mi is yuh mother. Sorry. Sorry, mommy. Sorry? Tek it back. Yuh. Who workless, a yuh pupa yuh tek off a. Mi sure seh a nuh mi. Mi is yuh mother. Come up yah so to mi. Weh yuh deh go? Mommy, last time mi pay fi mi shirt, yuh know, and never yuh pay. Mi don't care. Yuh nuh have no manners. True yuh reach certain age, yuh feel seh yuh a big man. Yuh sleeping under my roof. Look inna mi face. Sleeping under yuh roof. Hey, hey, shut up. Yuh nuh have no manners. Mi can see seh yuh don't have any manners. Look at mi. While mi talking to yuh. Why yuh slap mi inna face? Oi, mi seh, while mi deh talk to yuh, look pon mi. Yuh very disrespectful. Mommy, but di woman deh pon di phone seh we, mommy. I do not care if she have sense, she hang up. Yuh nuh understand wah a gwaan, yuh know? And a matter of fact, see it deh. Yuh go inna mi fridge, go tek out mi likkle quench aid weh mi mix. Eh? At di end a di day, yuh go and call woman and a tell dem bout yuh mother sick wid heart. Yuh mama sick wid heart, bwoy. A sickness yuh deh call down pon mi? Eh? Hmm? Hey, if a name one ting a dash weh it backside. Yuh need fi go look up. Yuh know wah? Gi mi dis. Gi mi dis. Nuh nyam nothing weh yuh see a mi yard. Yuh a big bwoy now, yuh deh rank wid mi, yuh nuh have no manners. Yuh need fi find yuhself a job. And stop walk and tell lie. Just fi get people gyal pickney money. And den yuh come gi mi. Mi nuh want no crosses money from yuh. Dat is, who yuh a gi dat? Yuh fare go a stop. My fare go a stop? Yeah. Yuh very out of order. Tek it and go buy one toothbrush and one toothpaste and brush yuh teeth. Yes. 'Cause mi from mi see yuh, look inna yuh face. Yuh don't wash yuh face from man yuh get up deh nyam. Yuh nuh brush yuh teeth and yuh come a talk up inna mi face. So it's very out of order. And a nuh so mi grow yuh. Mi nuh want hear nothing from yuh. Nuh gi mi nothing. Yuh fi have manners. Mi notice seh when mi a talk, yuh a talk. Yuh is very disrespectful. Yuh need fi get some grandpickney. Dat's why yuh miserable so. I don't need no grandchildren yet. Don't give mi a hug, mommy. Don't hug mi up. Yuh want mi fi look older than mi age? Gwaan weh yuh deh go and go look a job. I just want to see dat girl dat yuh talking to and telling all of these lies. Yuh see, anytime mi see her, mi a go mek she know seh yuh is a likkle liar. Yuh not even deh work. If mi nuh feed yuh, yuh nuh nyam. If mi nuh put yuh inna bed fi sleep, yuh nuh sleep. Yuh outta order, yuh reach di age fi go look work. Yuh deh deh scam people gyal pickney. Yuh too outta order. So yuh want a likkle girl now fi tek weh har parents money fi come gi yuh. Dat is scamming. Yuh is a thief. Mi nuh want no thief round mi. Hello? Who is this? Oh, hi, how are you? I'm at home. Exactly. So on the Negril main road, you're gonna take turn right at the yellow shop, turn left, and then another right. Exactly. I'm glad you're following. And you know the apartment? Yes, the orange and off-white. Yes, you're gonna stop at the big gate. That's where I'm. All right. See you too. All right. Hello? Yes, yeah. Yeah, man, I'm at the back of the house. You can walk and come around. Oh, yeah, oh, there you are. I see you, I see you, I see you. How you doing? I'm okay. Oh, my God. Yeah, man. Seeing you now makes everything okay. See, you find me. I'm not hard to find. I have to find you, man. I have to find you. You see? I have a lot of interest in, you know. I like your perfume. You like it? Oh, thank you, thank you. I like your stuff. Yeah, so how are you? Pretty good, pretty good, you know what I mean? Just trying to get used to this area, you know? Okay, so you drove? You drove? Yeah, man, yeah, man. Okay, all right. So, tell me a little about yourself. Where should I start? All right, what's your full name? My name is Kemar Williams, right? Okay. But my alias I gave you before, which is Public, you know what I mean? Because based on the fact that, you know, when you just meet somebody, you just don't give them everything just like that. I understand, 'cause I didn't give you my full name either. Exactly. So I'm gonna tell you a bit about me, and then I want you to tell me a bit about you. All right? No problem. So basically, I'm not from around here. You know what I mean? I'm from Kingston, and I basically, I used to live an easy life, you know, easy life, wanting just to, you know, 'cause I love the farm, you know, and all these things, you know. I was like a, you know, a person that loved to create and build stuff. But I said to myself, you know, I need to venture out, need to, you know, see the world for what it is. So I used to, you know, so presently now, I'm a traveler, you know what I mean? I travel all around the world. So you have a visa? Yeah, man, I have a diplomatic visa. You know, as I said before, I travel the world, you know what I mean? My thing is to see different cultures and all of that. So, you know, I've worked hard all my life, you know, so I need to enjoy it, you know. So, and, you know, I always stay away from the law. You know, I'm a great law-abiding citizen. I don't do anything wrong. So, why would you say, mention that now? That was the farthest thing from my mind. No, man, it's just that I want you to know that I'm that person that you know, you can trust. You know what I mean? Yeah, you can trust. Okay. So really and truly, I want to get to know you better. You know what I mean? I'm so interested in that part. You know what I mean? 'Cause when you look in the mirror this morning, you know, it's obvious that you're beautiful, right? But I want to know the inside for who you are. You know what I mean? But, and you know what? Would you be offended? Well, I hope you're not offended if I say to you that I didn't remember your first name. But the thing is this, I remember the moment so much that I forget about your name. That's okay, 'cause like I said, I really didn't remember your name. For real? Yeah, 'cause I asked you, so you know. Yeah. But my alias is Brittany. Brittany, okay. Yes. And your full name is? Onika Hewitt. Onika Hewitt. Yes. Well, officially, my name is Kemar Williams. Nice to meet you, Onika. Yeah, and you said it previously when you just came. You see, you're absent-minded. You know, something's going on up there. I'm just so nervous because, you know what, at the end of the day, you don't have these special moments every day. You know what I mean? So for me, it's something different. You know what I mean? Right now I feel, I know what I'm talking about when they say butterflies now, you know what I mean? And goosebumps and all these things. I know that feeling, you know, so, yeah. But I hope, like, for me, as I said, I'm not gonna pressure you. I wanna take it in stages, in steps. So never you feel like I'm, you know, stalking you, or I just want to get to know you, spend some time with you, so we can, you know, understand each other for each other. You know what I mean? Yeah, it's best we start as friends. Yeah, man. Okay, so do you have any kids? Well, you know, I am thinking about it. It's something that's on my mind, and I'm not saying no to kids, but I want an established relationship for kids. You understand? Yeah, but I asked, do you already have kids? No, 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 no. Okay. As I said, I want an established, you know, household where, you know, the kids can actually grow with both parents. You know what I mean? That's something I'm really up to because my mom was single. You know what I mean? So I don't want something like that, you know, to be. Oh, sorry about those. Woo! It's behind you, you know. Oh my gosh. Yeah, man. It's gone, you know? Yeah. Sorry about that. I need to spray them and so on. No worry, man. No worry, no worry. You know what I mean? So, oh my gosh, I'm so sorry. Talking about spray the wasp, I'm sorry about my bad hospitality. Do you want anything to drink? You know, I actually have some stuff to, but see, my phone is actually ringing because I have some little business plans to do. Hello? Yes. I'll be there in 35 minutes, all right? Just give me 35 minutes and I'll be there. No problem. Set up the meeting. All right, thank you. All right? And you are? Okay, Morgan. Okay, I'll be there in a few, Morgan. All right, cool. Yes, you see, I actually also do real estate. You know what I mean? So I have some stuff to sort out, so all of these things. But as I said, I would take the drink, but I'm gonna promise you if I could take it. Well, I'm gonna ask you if it's possible to take you out for that drink. Yeah, man, no problem. No problem. All right, so, Brittany, it's my pleasure. I don't know if I should even give you a hug. I'll see you out. Okay? Okay, no problem. Oh my God. All right. Feel good. I'll see you out. No problem. Thank you. Would it be okay if I take my time? Shoot for lies, shoot for lies, shoot for lies. Yeah, Paradise Nation, rich and dolphins. Public report official. Candy Empress. Candy Empress. Shoot for lies. Shoot for lies.